Učimo se Spanish. Tema lekcije: kuhinjski pribor. El plato. Krožnik. El cuenco. Skleda. La taza. Skodelica. La taza grande. Lonček. El vaso. Kozarec. El platillo. Krožniček. El tenedor. Vilica. La cuchara. Žlica. La cucharilla. Čajna žlička. La cuchara sopera. Jedilna žlica. El cuchillo. Nož. El cuchillo de mantequilla. Nož za maslo. Los palillos. Jedilne palčke. La servilleta. Prtiček. El mantel individual. Podstavek za krožnik. El mantel. Prt. La olla. Lonec. La sartén. Ponev. La sartén para freír. Ponev za cvrtje. El cazo. Kozica. La tapa. Pokrovka. El hervidor. Kotliček. La tetera. Čajnik. La jarra. Vrč. La bandeja. Pladenj. El cuenco para servir. Servirna skleda. La cuchara de servir. Servirna žlica. La tabla de cortar. Deska za rezanje. El pelador. Lupilec. El rallador. Strgalnik. El batidor. Žlica. La espátula. Lopatika. El cucharón. Zajemalka. Las pinzas. Klešče.
La taza medidora. Merilna skodelica. La cuchara medidora. Merilna žlica. El escurridor. Cedilo. El colador. Sito. La bandeja de horno. Pekač. La fuente de horno. Posoda za peko. El bol para mezclar. Skleda za mešanje. El rodillo. Valjar. El guante de horno. Kuhinjska rokavica. El delantal. Predpasnik. El paño de cocina. Kuhinjska krpa. El salero. Solnica. El pimentero. Poprovnik. El tarro. Kozarec za vlaganje. El abrelatas. Odpirač za konzerve. El abrebotellas. Odpirač za steklenice. El mantel individual. La taza grande. La sartén. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.